إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сурат Бакъара, 136-гӀа аят. ТӀаьхьа севцира вай, цу тӀера дӀа а дуьйлало-кх вай, Дала мукъ лахь. Дала кхидӀа дуьйцу ИбрахӀим-пайхамарх лаьцна, Ӏалайхиссалам, Ӏалайхиссалату вассалам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Иштта ИбрахӀима элира ша ИсмаӀилца, Ӏалайхиссалам, и хьаьжцӀа дуттучу хенахь, хӀай сан Дела, хилийтахь хӀара гӀала, хӀара юрт, Макка ю цигахь юьйцуш ерг, аминан, ша тешаме йолуш, шена чуваьлларг тешаме волуш, цунна цигахь кхерам боцуш, массо а хӀуманах. وارزق أهله, иштта хилийтахь хӀокху чохь Ӏаш болу нах а, царна рицкъ хуьлуьйтуш, хьанал диканиг, من الثمرات, стоьмашах а, من آمن منهم بالله, ийман диллина болчарна аьлла, ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, къастадо. Аьлча хӀокху юьртахь, хӀокху махкахь, хӀокху гӀалахь Ӏаш болчу охӀланна тӀаьхьалон тӀедогӀуш долу хӀуманна дуьйцуш ду ИбрахӀим. ХӀинца цигахь цхьа а Ӏаш ван вац. Цигахь гӀамарш ю, и лам бу, кхин хӀумма а дац цигахь. Цигахь цхьа а Ӏаш вац. ТӀейогӀучу хенан дуьйцуш ду ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. ХӀай шен Дела, хилийтахь хӀокху Ӏаьнна болчу нахана паргӀато, маршо цкъа делахь, шозза делахь рицкъ а, стоьмаш а. Стоьмаш хуьлуш хилча, рицкъ хьалха а хуьлуш ду царна, хӀунда аьлча, гуттара а гойтуш дерг хӀун ду аьлча, цо кхин цхьа хӀума а гойту, яам яале хьалха бууш бу стом. Дукхахьолахь вай яам ю и стом бу. Амма ялсаманах лаьцна долу аяташ дуьйцучу хенахь дуьххьара хьуна цигахь хезар ду хьуна стом буьйцуш. Юханехьа жижиг дуьйцу цара деттина, кхерзина бохуш. Цо гойту, цу массара а гойту, дуьххьара стом баа безаш хилар, вуьшта кхин цхьа яа хӀума яале. Иштта боху ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ийман диллина болчу нахана, хӀокху гӀала Ӏаш болчу, тӀейогӀучу хенна, царна хилийтахь рицкъ а, паргӀато, Дала тӀаккха боху. قال ومن كفر. Керстачунна а хуьлуьйтур ду ша, боху Дала. Керстачунна а хуьлуьйтур ду ша, فأمتعه قليلا, цхьа жиммал ша вохуьйтур ву иза, боху Дала, кху дуьнен чохь. И 100 шарахь ваьхчи, 1000 шарахь ваьхчи, цхьа жиммал бен вехаш вац иза. ХӀара дуьне кхоьллинчхьана дуьйна, хӀара дуьне доххалц ваьхчи, цхьа жиммал бен вехаш вац иза. ХӀунда аьлча, ахь дагар-м дийр ду цигахь, шераш, эзар шераш бохуш. Амма чекхе йолуш хӀума ду иза. Чекхе йолуш хӀума ду боху. ТӀаккха хӀун хуьлу аьлча, цуьнан хӀокху меттехь юьхьиг ю, и иштта хьадолуш хӀокху меттехь йист ю. Йист тӀекхаьччул тӀаьхьа хӀара шадерриге дӀадолуш ду. ДӀадахана долу де хьа а ца доху. Цундела ма аллара Муса, Ӏалайхиссалам, хьалха вай дийцира, ту тӀе куьг дилли, ахь чоьш хьалоцур ду аьлла хьан куьйго. ХӀокху чор цӀарца цхьацца шо лур ду хьуна аьлча, Мусас аьлла, Ӏалайхиссалам, и шераш дӀадевлча хӀун хир ду аьлла. Уггар лахара 10000 шо хир дара цигахь. Уггар лахара. ХӀунда аьлча, ту чо инзаре буькъ хуьлу. ХӀокху цхьана чорца цхьацца шо ду, цуьнан куьг доккха а хилла, цо уггар эзар, уггар дукха 10000 хир дара. ДӀадаьлча хӀун хир ду аьлла цо. ХӀунда аьлча дӀадер долуш ду иза. Лийр ваьлла, тӀаккха хӀинца шен са дӀаэца аьлла. ХӀунда аьлча башхо яц хьо, 1000 шо кхаьчча лийр хилча, хӀинца хир хилча, шен са дӀаэца. Эрна дукха кхузахь лелийнарг кхидӀа вахар боху. فأمتعه قليلا. Цо мел дукха хан яьккхичи, цо йоккхуниг кӀезиг хан ю, эцу кӀезиг ханах ша и вохуьйтур ву, боху Дала. ثم أضطره إلى عذاب النار. Юха ша иза жоьжахатан цӀерга юкъа вохуьйтур ву, чу а кхуссур ву, وبئس المصير, ма вон меттиг ю цуьнан цигахь цо йоккхуниг. Хьажал, хӀокху меттехь цхьа чӀогӀа аяташ ду даьхкина сурат Зухруф чохь. Кху аяташна тафсирехь даьхкина ду уьш. Дала боху: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة. Кхерам бацахьара, ша болу нах хирг хиларна, керстаналлехь цхьана агӀор бевр уьш хиларна кхерам бацахьара, «لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة». Ша хуьлуьйтур ма бара керстанал деш болу нах барий, церан тхевнаш дети. «ومعارج عليها ما يظهرون، ولبيوتهم أبوابا وسررا». Иштта церан неӀарш дашо хуьлуьйтур яра ша. Уьш дӀабуьйш болу церан маьнгеш дашо хуьлуьйтур бара ша, боху Дала. Эцу дуьнен чохь бехаш болу керста нах буй, церан тхов, неӀ, маьнга, уггар адамийн коьрта хӀумаш ду-кх уьш. Уьш шадерриге ша дашо хуьлуьйтур дара аьлча, бахам лур бара ша цу керста нахана боху, шайн ма-тов Ӏе а даха аьлла. ХӀунда аьлча цуьнан хӀусам дашо хилча, гуттар а дика Ӏаш ма хуьлуьйту и, кхидӀа долу хьал цуьнан дика хуьлур дара. «وزخرفا», иштта шорта деши хуьлуьйтур дара ша церан, боху Дала. «وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا». ХӀунда аьлча и шадерриге ша мел дукха бахам царна баларха, иза шадерриге дуьненан дахар ду, боху Дала. «والآخرة عند ربك للمتقين». Амма эхарт, эхарт дийнахь ша лун долуш ду, цкъа а чекхдер доцуш долу, шех кхоьруш хилчарна. Аьлча, и керста нах мел дукха баьхчи, Дала шена и хӀумма доцу-м хета боху. Уьш мел дика баьхчи, и хӀумма доцу хӀума ду. Цундела Дала боху, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ийман диллинчарна паргӀато ло ахь, царна стоьмехь кхидолчунах рицкъа ло ахь аьлча, Дала боху, керстанал динчарна а лур ду ша иза. Керстанал динчарна а лур ду ша иза, эцу ийман диллина болчарна санна рицкъ, паргӀат Ӏа, баха. Цундела таханлерчу дийнахьа керстанах паргӀат Ӏаш бу, бехаш бу, дууш, молуш, юхкуш, оьцуш, бусалбачара лелорг, ца лелорг лела а деш, шайн ма-тов Ӏаш бу уьш, хӀунда аьлча Дала боху, чуьрккийн тӀоми мехалла дац церан ша долу дахар. Иза хӀинца чекхдаьлла дӀадер долуш ду, и хӀумма доцу хӀума долу дела луш ду ша и цунна боху. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا. Иштта кхидӀа ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, и хьаьжцӀа дуттуш ву. ИсмаӀилица, цо цуьнца тӀулгаш хьа а луш, цо шега тӀулг хьа а луш, и тӀе а буьллуш. Цара шиммо доӀа ду деш: «ربنا تقبل منا». ХӀай тхан Дела, тхоьгара къобалде ахь хӀара, бохуш. Цундела вай хӀун дан дезаш ду аьлча, вайна хӀара масаллина далош ду. Ахь цхьа дика дечу хенахьа, дукха хьолехьа, адамо ша дика деш, масала, со ламаз деш ву, марха кхобуш ву, я Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву, хӀара ас деш долу хӀума ша дика хилча, шен кхетам хуьлу дукха хьолехь адамна, хӀара Дала сан къобалдина даьлла аьлла. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, Далла ша хӀусам юттуш волушшехьа, Делан цӀа ша деш волушшехьа, шаьш шина и къобалдой дахьара ахь бохуш, доӀа деш дуттуш хилла. Хьан дуьхьа хилийтахьара ахь, хӀара тхуна кхунах мела лахьара ахь бохуш, са а туьйсуш цуьнах шаьш шина мела хилар. Ца хиларна кхера а кхоьруш. ХӀунда аьлча бусалба стаг хӀара стен масаллина далийна ду, цаьршимма и доцуш кхин дешнаш ма аьлла хир дайта цигахь. Амма хӀара дешнаш алар хӀун ду? Ахь цхьа Ӏамал ечу хенахьа хьо чӀогӀа кхоьруш хила везаш ву, ахь еш йолу Ӏамал Дала хьан къобал ца ян. Эхарт дийнахь бен хьуна айхьа йина йолу Ӏамал къобал йина ца йина хуург ца хилар гойту цо. Масала, эцу кепара нохчийн цхьа хӀума ду, иза ца хьахийча ца долу. Масала, тасбихь доккху, ламаз до цо, тӀаккха вирд даккха олий дӀабуьйлало цхьаберш, ас мела доге кховде, хӀокхе кховде аьлла. И цӀа далахьа хила йиш йолуш хӀума дац. Ахь мела дӀакховдо цӀа далахьа, хьуна хьайна хила ца хила хаа деза. Хьоьгахь и бу, мела бу, хаа деза хьуна, бу я бац. Дала ахь йина йолу Ӏамал къобал йина я ца йина, дина долу ламаз, даьккхина долу тасбихь ахь къобал дина ца дина, хьуна и хаа деза. Хьуна иза эхарт дийнахь бен хуур долуш дац, и цхьаъ ду. ШозлагӀа дала ахь и мела хьуна белла луш верг АллахӀ ву. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀе бен бакъо яц, цуьнан бен хьакъ дац мела бала. Амма хьо цхьа а вац мела хӀокхунна дӀабала, доцучунна дӀабала. Дена а бели, доттагӀашна а бели, тӀаккха эцунна а бели олу, иштта массанхьа дӀасакхуссу и мела шайн дагахь. Иза дин дуьхьал хӀума ду, иза нийса хӀума дац. ЦӀа далахь ма-аллара, мела хила ца хила, ахь йина йолу Ӏамал къобал хила ца хила, Далла бен хууш дац, эхарт дийнахь бен хьуна хуур дац, хьайн терза дузучу хенахь. Терза оза ма-деллина хуур ду хьуна, хьайн ламаз къобал хилла ца хилла, марха къобал хилла ца хилла, тасбихь къобал хилла ца хилла, деш долу Къуръан, дина долу гӀазот къобал хилла я ца хилла, Ӏамийна долу Ӏилма, дӀакхайкхийна долу Ӏилма, иза къобал хилла я ца хилла, эхарт дийнахь бен цӀа далахь хуур долуш дац хьуна. ШозлагӀа делахь хиъчий хьуна, хьуна Дала белла болу мела хьан дӀасабала бакъо йолуш бац, иза Делан бен хьакъ дац. Ӏазап луш верг Дела ву, мела луш верг Дела ву. Цундела иза тилар ду, и хӀума шегара дӀадаккха деза, мела ло бохуш долу хӀума иза тилар ду, и шегара дӀадаккха деза. «ربنا تقبل منا», тхан Дела, хӀара къобалдахьара ахь тхоьгара. Тхоьгара къобалде, тхуна мела хилийта, боху цаьршимма. ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, ИсмаӀила, Ӏалайхиссалам. «إنك أنت السميع العليم», баккъалла а хьо вара-кх, хӀай Дела, хезаш а оха хьайга деш долу доӀа. «العليم», хууш а оха хӀара еш йолу Ӏамал. Хьан дуьхьа елахь а, яцахь а, хӀара оха еш ерг хӀун ю. Цундела хьайна тхо хазарх терра, хьайна тхо гарх терра, хӀара тхан Ӏамал къобал а яй, хӀара хьайн дуьхьа хилийти, кхунах тхуна эхарт денна мела хилийтахьара ахь бохуша, цаьршимма Деле деш доӀа ду. «ربنا واجعلنا مسلمين لك», юха боху цаьршимма. ХӀай тхан Дела, ахь ве ахь тхойшиъ хьайна муьтӀахь, ахь бохучу кепара, хьо реза волчу кепара хилийта ахь тхойшиъ. Цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа деш ма-хиллара: «يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك». ХӀай дегнаш хьийзош волу Дела, сан дог чӀагӀде хьайн динехь. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, Дала хьоьх шена муьтӀахь ца хилийтахь, Дала хьо шена муьтӀахь ца хилийтахь, хьо Далла муьтӀахь хир вац. «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шун цхьаллиг цхьа хӀума лаа ма ца лаьа, Далла лиъначул тӀаьхьа бен. Цундела вай хьалха элира, хӀинца а боху: нагахь санна хьуна, масала, Ӏуьйра ламазан хьалагӀатта ца лаахь, уггар а хьалха Далла ца лиъна хьо ламазан хьалагӀатта. И чӀогӀа боккха кхерам бу. ХӀун кхерам бу хьуна аьлча, Далла ца дезна ахь шена до ламаз. Хьуна цуьнах мела ца хилийта. Эцу кепара Дала цхьаболу нахе даккхий къинош дойту. Даккхий къинош дуккха а бохуьйту эцу шайн къиллехь, шайн керстаналли чохь дӀа чу эгабойту уьш. Хьо цецвуьйлуш, я АллахӀ, ахь муха лелийта те и боьха хӀума кху дуьнен тӀехь бохуш, хьо цецвуьйлуш. Хьан коьртехь доцуш долу, ахь цкъа а ден доцуш долу хӀума деш цхьаъ, иттуза, эзарза, кхин мел боьха хьожа йогӀуш хиларх, и дийр долуш нах хаьа вайна таханлерчу дийнахь кху дуьнен тӀехь. Далла лаьа цара и боьха Ӏамалш яйина, уьш царна алсам даккха жоьжахати чу Ӏазап. ХӀунда аьлча Дала бахьана доцуш, дина къа доцуш Ӏазап ца ло. Дина дика ца хиларх мела ло, дина дика ца хиларх ялсаманехь дарж хьала а ойур ду Дала. ШафаӀат дойтур ду Дала. Я ша гечдина, я пайхамаре, я маликашка шафаӀат дойтур ду эхарт дийнахь, я шахӀиде, я доттагӀчуьнга Дала шафаӀат дойтур ду эхарт дийнахь. Дика Дала дойту. Я ша, я шена герга болчаьрга. Амма Ӏазаба Дала хьоьгара даьлла хӀума доцуш ца ло. ХӀунда аьлча Дала ша зуламе вац боху. «وما كان ربك بظلام للعبيد». Хьан Дела ва ма вац зуламе шен лайшна. Хьоьгара даьлла хӀума доцуш хьуна ша таӀзар ца ло боху Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна ахь цхьа дика деш дацахь, я масала и дика деш хьан вогӀуш ву хьо, хьо меттахь сеци-кх хьо и дечуьра. Далла кхин дӀа ахь и дан ца лаьа, хьоьгара цхьа вон хӀума гина цунна. Я хьан нийят галдаьлла хилла, я хьалха санна цӀений долуш хьо меттахь галдаьлла доладелла хьайн. Бахьана дуккха а хир йолуш ду, хьо хьалха деш волу цхьа дика хӀинца ца деш сеци-кх хьо, шек валалахь. И ахь хӀунда ца дина те? Я баккъал вуьшта цхьа дуьненахь долу тӀабиӀа олу цунна, цхьа дуьненахь адамигара долуш долу гӀалат даьлла хьоьгара ца даьлла те и дика? Я хьан вуьшта ледарло яьлла хьуна кхин цхьа да ца лиъ, хьо партал хилла, ахь мало йина ца даьлла те хьоьгара дика аьлла, цу хӀуманна ойла езаш ю. ХӀунда аьлча Далла ахь шена дика дан ца лааро гойту, Далла хьуна мела бала ца лаар. Далла хьуна мела бала ца лааро гойту, Далла хьо ялсаманехь хьалаайа ца лаьа. Я хьо цу чу ца ваха лууш, ваккхуш, охьа а ваккхий, хьо галваккха лууш ву Дела. Цундела Далла сиха тӀе вада. Нагахь санна хьо хӀинццалц деш долу цхьа дика ца деш, цхьа мало яьлла, цхьа хӀума хилийх, сиха Далла тӀе вада. Деле деха: «ХӀай сан Дела, со хьайна муьтӀахь ве. Ахь со галваккхахь, со нисван цхьа а вац, ахь со нисвахь, со галваккха цхьа а вац», – аьлла, сиха Далла тӀе вада. Сиха. Цундела цаьршимма боху: «ربنا, хӀай тхан Дела, واجعلنا, ахь тхо де ахь, مسلمين, хьайна муьтӀахь». И шиъ волуш ма вайца бусалба. И шиъ волуш ма вайца Дела цхьаъ веш. Делаца накъост а веш, Далла хӀусам еш, шаьшшинна чу а цӀено деш вац и шиъ, шаьшшинна бун еш вац и шиъ. Далла, Делан цӀа деш ву и шиъ маьждиг, хӀокху тӀе нах оьхуш хилийталахь, хӀара гӀала нахана бохуш, амма цу юккъехула боху цара шимма, тхойшиъ хьайна муьтӀахь велахь. Дуьненан хӀуманна Ӏехавелла тхойша гал ма валийталахь. Ахь де аьлларг деш, ма де бохург дуьтуш хилийталахь тхойшиъ, бохуш доӀа деш ву и шиъ. Хьох дӀа ма къастийталахь тхойшиъ. Муслимайни боху хьох хьаьрчина, хьуна, хьох вихкина, ахь хьан омрашна муьтӀахь хилийталахь тхойшиъ боху цара. И вайна Дала масаллина да, цаьршимма дина долу доӀа хьовсал боху Дала. Иштта хьан ца бахьа маьӀна и ду цуьнан. Цаьршимма дина долу доӀа хьовсал, шина пайхамаро дина долу доӀа хьажал, хьайна тхойшиъ муьтӀахь велахь, царна а хууш ду, шаьш пайхамаршкара, пайхамарш маъсумаш бу, аьлча цаьргара даккхий къинош ца довла, Дала долуьйтуш дац уьш цаьргара, хӀунда аьлча уьш вайна масал болу дела. Соьгара, кхечуьнгара, хьаьнгара дала йиш йолуш ду мел доккха хилар къа, Дала лардойла вай царах. Амма пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, Дала ларбина бу, хӀунда аьлча уьш ша Делегара баьхкина нах бу, вайна хӀара нийсо ю шуна аьлла хьагайта. ТӀаккха цаьргара гӀалаташ хилча, хьо ву и суна диканиг хьоьхуш верг, хьайга хьажа а эр долу дела царна, и царна ца алийта, ца долуьйтуш ду Дала цаьргара и хӀума. Шайгара и дера доццушехь, боху цаьршимма, виахь тхойшиъ хьайна муьтӀахь. Хьан омраш кхочушдеш, хьан нехьйишна гена долуш. Лака ва мин зурриятина. Иштта тхойшинна тӀаьхьенах, тхан тӀаьхьенах а хилийта хьайна муьтӀахь, тхан тӀаьхье а хьайна муьтӀахь хилийта. Ахь бохург деш, хьоьх ийман диллина, муслим, умматан муслима хилийта ахь и уммат бусалба, хьуна муьтӀахь долуш. Лака ва арина манасикана ва туб Ӏалайна. Иштта гайта ахь тхуна оха Ӏибадаташ дан дезаш йолу меттигаш а, маьждиг а, тӀаккха тӀаваф дан дезаш йолу меттиг а, урс хьакха дезаш йолу меттиг а, тӀулг кхосса безаш йолу меттиг а, чехка волавала везаш йолу меттиг а. Иштта муьлха меттиг, хьуна Ӏибадат дан дезаш йолу меттигаш тхуна билгал яха, уьш йовзийта ахь. Хьуна Ӏибадат дан ца дезаш йолу меттигаш билгал яха ахь тхуна, уьш йовзийта ахь. Хьуна Ӏибадат дан дезачохь оха Ӏибадат дан, хьуна Ӏибадат дан ца дезачохь оха Ӏибадат ца дан. Далла Ӏибадат дан дезаш йолу меттигаш уьш маьждигаш ду. Далла Ӏибадат дан дезаш йолу меттигаш уьш хьуьжарш ю, Делан Ӏилма Ӏамадеш. Иштта муьлха меттиг ю Делан динехь мегаш йолу. Эцу кепара Далла Ӏибадат дан ца дезаш, дан мегаш йоцуш йолу меттигаш ю. Масала, уьш зераташ ду, уьш кешнаш ду. ТӀаккха уьш дуккха нах дазбина, вай хьалха дийцира иза, цхьа стаг дӀа а волий, веза ву олий, цу тӀехула тхов буьллий, хӀусам йой, цуьнан зерат дой, хӀокху хӀара беркат ду бохуш. Цигахь Ӏибадат дан мегаш дац, цу зераташка а оьхуш. Иза даккхийчу ширкех ширк ду, Дала цкъа а гечдийр доцуш. И меттигаш гайта тхуна, уьш билгал яха тхуна. Хьажал, уьш хьанна-хьанна билгал йовлуш яц. Мила-милли вац и девзаш. Шаьш дийриг дика ду моьттуш хийла стаг карор ву хьуна зерате оьхуш, кешнашка оьхуш. Цхьаверг бозбанчалла леладан а воьду цига, амма Дала хьуна и гайтина. Хьуна оццул чӀогӀа Дала и гайтина, делахь хӀокхо дугӀ-дугӀ дуьйцу иза, суна хууш ма дарий аьлла, хьо хьал тӀе а воккхуш. Амма хьоьх Дала къинхетам бина хьуна и довзарна, хьо цига лелаш ца хилар. И лелар хьуна ширк дуй хаьара, хьоьх Дала къинхетам бина. Амма Дала и къинхетам шайх ца бина болу нах вайна бовза а бевзаш мел дукха бу. «Иннака анта ттаввабур рахьим». Тоба де ахь, «ва туб Ӏалайна», боху цара шиммо. ИбрахӀима, Ӏалайхиссалам, ИсмаӀила. «Ва туб Ӏалайна», тхуна тӀе тоба де ахь, аьлча тхойшинна гечде ахь. Тхуна къинтӀера вала хьо. Тхуна гечдехь, тхуна къинтӀера а вала хьо, боху цаьршимма. Баккъала хьо ва ма вара, гуттар дуккха а тобанаш тӀелоцуш. И бохург ду, къа даьлча ахь тоба дича, тоба тӀелоцу, къа даьлча ахь тоба дича, тоба тӀелоцу. Ат-Тавваб бохург дуккха а тобанаш тӀелоцуш. Цхьаъ тӀелаьцна ахь 10, хьоьгара къа мацаза долу, ахь и къа дича тоба дой, хьан и тоба тӀелоцуш ду Дала. Амма хӀетте а мегар дац цуьнах ловзар дина Ӏа, къа деш, тоба деш, къа деш, тоба деш, иштта а мегар дац. «Ва лам юсирру Ӏала ма фаӀалу», боху Дала. Амма и ийман диллина болу нах, и тоба деш болу нах бу, шайн къинойх юха-юха и къинош ца леладеш. Амма хӀетте а хьо иштта юха-юха и леладеш валахь а, Ас дукха леладо хӀара, ас тоба ца до, сан и Дала тӀелоцур дац аьлла, иштта Ӏа а мегар дац. Хьоьгара и хӀора дийнахь долуш делахь, я хӀора сахьтехь долуш делахь, тоба деш хила, и тоба даргӀоле йовна, тоба ца деш Ӏачуьра. Ар-Рахьим, иштта хьо ву къинхетаме а гечдеш а. Къинхетаме ву хьо, со мел Ӏеса валахь а суна гечдеш. Ас хьайга гечде аьлча гечдо, гечде ца аьлча гечдан йиш йолуш ву хьо. Дала иштта боху эцу аятан тафсирехь кхечу диъна долу аяташкахь: «ومن كفر فلا يحزنك كفره». Хьо холчу ма хӀитто, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керстаналла динчо цуьнан керстаналлах. Таханлерчу дийнахь вайн дуккха нах бу бевзаш керстаналлаш дина. Цхьаберш бусалба хилла керстаналлаш динарш бу, цхьаберш цӀаьллиг цкъа бусалба ца хилларш бу. Цаьршиннах уггар ирча верг бусалба хилла керста хилларг ву. Эцу кепара вайн дуккха нах бевза бусалба бу бохуш керстанаш. Уьш мунапикъ нах олу царах. Уьш а бу. Дала боху: «ومن كفر فلا يحزنك كفره». Ткъа мила валахь керстаналла динарг? Хьо холчу ма хӀитто цуьнан керстаналлах. Ахь са ма гатде ахь цунна. «إلينا مرجعهم». Ша волчу схьабогӀур болуш бу и керста нах. И зуламаш деш болу, и зенаш деш болу, и харцонаш лелош болу нах, уьш ша волчу схьабогӀур болуш бу, цхьаллиг цхьана метте гӀур болуш бац. «ولا تحزن عليهم إنما نعد لهم عدا», боху Дала. Хьо холчу, сурат Марьям чохь, хьо холчу ма хӀитта царна, ша царна дагардалехь, дагардеш ву хьуна боху. ХӀун дагардеш ву Дела царна? Дера ву цара я деш долу къинош дӀаяздеш ву боху Дала ша. Цхьа къа, 10 къа, 1000 къа. ДӀаяздеш ду, цхьаллиг цхьа къайра дер долуш дац. Ша царна, «ولا تحزن عليهم», хьо холчу ма хӀитто. Уьш хьуна дуьхьал бевлла. Уьш зуламаш деш, харцонаш лелаярх, холчу ма хӀитто. «إنما نعد لهم عدا». Ша царна дагардеш ву хьуна дагардар. Церан къинош ша дӀаяздеш ву хьуна. Цара лелош йолу боьха Ӏамал цхьаллиг цхьаъ шех къайла йолуш яц хьуна, хьо холчу ма хӀитто царна, хьайга дан дезарг, айхьа дан дезарг, хьайга далуш дерг деш хьо чекхваьлча хьуна волуш ву хьуна, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза а вайна масаллина ду. Цундела хьо холчу ма хӀитта, хьуна дуьхьал ваьлла мел чӀогӀа дукха хиларх. Хьо холчу ма хӀитта, галбевллаш, тилбеллаш дукха хиларх. Айхьа дан дезарг а, хьайн ницкъ берг а дича хьуна велла хьо. Далла хьуначул чӀогӀа лаьа шен дин дӀахӀотто. Хьуначул чӀогӀа лаьа ша верг а бусалба хила. Амма Дала хӀетте а ца хуьлуьйту шена луъург бен бусалба. Иштта тамашийна хӀума ду иза. «فننبئهم بما عملوا», юха ша царна дӀадуьйцур ду цара йина йолу Ӏамалш. Эхарт дийнахь хӀора адамо йина йолу Ӏамал вукху массо а адаманна йовзар йолуш ю. «هاؤم اقرءوا كتابيه», бохуш дӀахӀуттур ву цхьаъ, дика Ӏамалш йинарг вара, иза дӀахӀуттур ву, хьовсийша, дешийша сан тептар бохуш. Шен и тептар хьала а айина, «هاؤم اقرءوا كتابيه», хӀа, сан тептар дешийша бохуш, шен и ца гарний, ца хазарний кхоьруш, воккхавеш, шен балха, хӀунда аьлча и чекхваьлла. Амма «لم أوت كتابيه» бохуш кхин цхьаъ хир ву. ХӀара тептар делла ма делира суна. ХӀара соьга схьакхаьчча ма делира бохуш верг хир, дайна хила делира и боху. Цуьнан иштта вон Ӏамалш. ХӀокхуьнан йолу вон Ӏамалш гучуевлла массарна а. ХӀокхо къайлаха лелийнарг, къулаха лелийнарг, я нахана дицделларг, ша дерриге карладаьлла, гучудаьлла. Цхьа а хӀума къайла а ца даьлла. Амма хӀокхо къайлаха лелийна йолу дика Ӏамалш яра, хӀокхо, уьш ша гучуяьлла, хьажахь ма дика стаг хилла аьлла. ХӀокхо къайлаха делла долу сагӀа, я муьлхха цхьа къайлаха дина долу дика, ша дерриге гучудаьлла цигахь. ХӀунда аьлча цигахь и гучудала мегаш ду. Хьажал, мел дика стаг хилла аьлла, иза гучувела, и воккхаве шен балха. Вукхо къайлаха лелийнарг, тӀехула лелийнарг гучудела, иза дакъазвела. Цундела Дала боху: «فننبئهم بما عملوا», ша гучудоккхур ду, дуьйцур ду, хоуьйтур ду цара мел лелийна долу хӀума, «بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور», баккъалла АллахӀ ва ма ву хууш нехан кийрошкахь дерг. Кийрошкахь дерг аьлла хӀокху меттехь хада хӀунда до? ТӀехула дуьйцург, тӀехула лелош дерг нахана массарна а го, бӀаьрса долчунна, лерса долчунна. Амма хьан кийрахь дерг ма ца гойту, цундела Дала ахь дуьйцург, деш дерг массарна а го, шена хьан кийрахь дерг го хьуна боху. Масала, ахь дика Ӏамал еш йолуш, амма кийрахь рияъ дуй, шена иза гуш ду хьуна. Я хьо, я цхьа дика дан ниет долуш хьан, амма хьан дала ницкъ ца кхаьччи и дика, иза шена гуш ду хьуна, ахь дина санна ша дӀаяздеш ду хьуна, хьуна и дика боху Дала. Масала, хьан дика дан дагадеана хьуна, амма и дан ниет ду хьан, гӀуллакх ца хилла-кх хьан и дан. Дала хьуна цхьа мел язда дӀабе. Хьан ниет хиларна, Дала хьуна мел дӀаязбе. Амма ахь и дина хьан 10 а язбеш. Я и ахь хьан ниет хиларна, Дала 10000 язбан йиш йолуш, оццул къинхетаме ву, и цхьа шеко яц цу тӀехь. نمتعهم قليلا. Уьш мел керста хиларх, цара мел боьха Ӏамал ярх, царна кхин са а ма гатде аша, боху Дала. نمتعهم قليلا. Ша кӀезиг бохуьйтур бу хьуна уьш кху дуьнен чу. Гой хьуна таханлерчу дийнахь хӀинца, Далла Ӏеса болу и боьха нах. Хьажал, уьш цомгуш хуьлу, самукъане ца хуьлу уьш, кхоьруш хуьлу уьш. Ва шайна гӀаролаш хӀиттабой, шайна хьарисаш хӀиттабой, шаьш ларбойш нах гонахьа, ва герзанаш, хьаьдди-воьдди массанхьа, يحسبون كل صيحة عليهم, тухуш долу ткъайс шена туху моьттуш. Хьаьжа волу стаг, шена цхьа зен дан воллу моьттуш, иштта холчахь хуьлу уьш. ХӀунда Дала даг чу кхерам тосу царна. Нагахь санна Дала хьан даг чу кхерам тесча, хьан дан хӀумма дац иза. Я Дала хьан даг чу паргӀато тесчий дац хьан дан хӀума. ТӀаккха паргӀат хир ву, масала, олу-кх вай, хьо ма чӀогӀа паргӀат ваьлла аьлла. Дала паргӀат ваьккхина иза. Дала паргӀато елла цу стагана. Я цхьа стаг хуьлу хьуна, цхьа а бахьана доцуш кхоьруш. Дала кхерам белла цунна, цунна дац цуьнан дан хӀума. Цундела Дала кхерам тосу царна. И кхерам церан стен тӀехь бу хьуна аьлча, къаьсттина жуьгташкахь бу и кхерам, и кхерам цаьргахь стен тӀехь хуьлу хьуна аьлча, царна девзаш шайн къинош, шаьш еш йолу боьха Ӏамал царна хаьа, и боьха Ӏамал, цундела цӀа далахьа Дала миччу хене бахтатан боху. Нах тебина Ӏаччу хенахьа, я делкъан нах паргӀатбевллачу хенахь, дӀабийшинчу хенахь, я Ӏуьйранна сатасале хенахь Ӏазаб доху царна боху Дала. Дала иштта хӀаллакдина хьалха дӀадахана долу къаьмнаш, я делкъан дӀабийшинчу хенахь, я Ӏуьйранна сатоссучу хенахь. ХӀунда аьлча уггар адам паргӀатдолуш ши хан ю и шиъ. Цундела хьо холчу ма хӀитта хьо, цара мел дукха хан яьккхича, уьш ша цӀа далахь кхерам бу хьуна церан дегнашкахь. Уьш холча а хӀуьтту хьуна, син паргӀато ца хуьлу хьуна царна. Эхарт дийнахь ша царна гуттаренна Ӏазаб лур долуш ву хьуна. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. ТӀаккха кхидӀа доӀа деш ву. ХӀай тхан Дела, боху, валаве ахь, ваккха ахь царна юкъахь а, царах а, расулан, пайхамар я элча, يتلو عليهم آياتك, ша доьшуш хир волуш царна хьан аяташ. Иза Дала цуьнан доӀанна жоп делла, иза вай элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза цигахь вала а ваьлла, Маккахь вайна ма-хаъара, царах ву иза, ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьенах ву иза. Цо царна аяташ а дешна, 23 шарахь. ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. Иштта ша Ӏама а деш, царна хьан жайна, хьикмат а, иза хьадисаш а, ويزكيهم, царна дага а доуьйтуш, царна хьехам а беш, шаьш муьлш хилла, муьлш хила деза а, ша хӀун дан деза а царна дага а доуьйтуш. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. Ахь дагадаийтахь, дагадаийтаро пайда бо хьуна, боху Дала. Ахь шена хӀума дагадаийтича, Делах кхоьруш верг вуй, цо хьуна баркалла олу хьуна. АллахӀ реза хуьлийла хьуна ахь суна дагадаийтарна, со вицвелча, со нисварна. Олий, цунна пайда хуьлу. Амма ахь ша нисвича, цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, ахь ша нисвича, дӀавалайна, суна хууш дара, я дукха дуьйцу ахь. И суна хууш ду хьуна, бохуш къамел деш волу стага, цо шена тӀехь болх бан беза, иза мунапикъийн къамел ду. Ахь шена хьехар дича, шена хууш дерг, и суна хууш дара хьуна олий, куьг ластой цо хьуна. Шена хууш далахь, иза мунепикъийн къамел ду, и шегара дӀадаккха деза бусалба стаго. Бусалба стаго шена мел чӀогӀа хууш далахь, шена дагадаийтинарг, АллахӀ реза хуьлийла хьуна, ма дика ду ахь суна дагадаийтарна, карладаьккхина ала деза. Шена, масала, массарна а массо а берашна а хууш долу къулхӀ и дуьйцуш валахь, и къулхӀ массарна а хууш хуьлу-кх. Шена и дуьйцуш и валахь а, АллахӀ реза хуьлийла хьуна ала деза, куралла ян мегар дац, иза мунапикъийн сифатах сифат ду. إنك أنت العزيز الحكيم, баккъалла хьо ву ницкъ болуш а, хьикме а, хӀуманна тӀехь хьукум деш а. Хьо ницкъ болуш ву, хьайна луъург хилийта, хьайна луъург ца хилийта. Эцу кепара хьаким ву, хьайна луучу кепара хьайна луъург хьукум деш. Хьоьга ца хотта, амма ахьа хьайна луучуьнга хотта. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. Ткъа милла вала а ИбрахӀиман динах дӀахедаш верг вуй, иза ва ма вац ша хьекъална эшше бен, Ӏовдалале бен. Цо хӀун гойту аьлча, хӀора, масала, цхьаболчара олу керстаган, и чӀогӀа хьекъал долуш ву, и ала мегар, керстаганна ала мегар долуш дац, цкъа а хьекъал долуш ву. Цунна ала мегар дерг хӀун ду аьлча, эцу шен балхах кхеташ ву ала мегар ду иза, цу хӀуманна тӀаьхьакхуьу ала мегар ду иза. Амма керстаган хьекъал долуш ву ала мегаш дац. ХӀунда аьлча цхьаъ дерг цхьаъ дуй ца хууш волу стаг муха хуьлу хьекъал долуш? Цхьаъ волу АллахӀ цхьаъ вуй ца хууш волу стаг муха хуьлу хьекъал долуш? ТӀаккха АллахӀ цхьаъ вуй кхаа хӀуманца хууш ду. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. Ийман диллина болчу наха дуьйна АллахӀ цхьаъ вуй кхаа хӀуманца хууш ду дуьххьарниг. Цара ойла йо боху: يتفكرون في خلق السماوات والأرض. Цара олу, ойла а еш олу боху цара Дала кхоьллина долу Ӏаламах. ХӀара Ӏалам хир ма дацара, хӀара Ӏалам кхоьллина да вацахьара. ХӀокху Ӏаламийн цхьа да ма ву, и да АллахӀ ма ву аьлла ойла йо боху цара. Шена гонахьа долу Ӏаламаца хууш ду дуьххьара адаманна АллахӀ вуй. Хаа дезаш ду. ШолгӀаниг, أفلا يتدبرون القرآن. Цара ойла ца йо Къуръанца боху Дала. Аьлча шолгӀа АллахӀ вуй хаа дезаш ду Къуръанца. И Къуръан деша хууш вацахь, иза цуьнан бала бу, цуьнан гӀайгӀа ю, цуьнан сингаттам бу. Я цунна тӀаьхьакхиа гӀерташ вацахь, иза а цуьнан бала, цуьнан гӀайгӀа, цуьнан сингаттам бу. Къуръанан маьӀна хьадоккхуша массо а меттехь ду шена луучунна тӀаьхьакхиа. Амма и лале тӀаьхьа ца кхиънехь, иза цуьнан хӀума ду. Цо жоп дала дезаш. КхоалгӀаниг وفي أنفسهم, шайн догӀмашкахь боху Дала. Аьлча, кхоалгӀаниг Дела вуй хаа деза хьуна хӀун хьайн дегӀе хьажа. Со иштта куц-кеп долуша, хила дезаш тӀехь куьг, ког, бӀаьрг, лег, мара, иштта кхидӀа хир ма вацара, АллахӀ сан да вацахьара цхьамма со кхоьллина. Со кхоьллина волу и сан да, и АллахӀ ма ву. Аьлча цо со кхоьллина, со шен долахь волуш, шена луъург соьх дан йиш йолуш. Аьлла, ойла ян езаш ву иза. Цундела Дала хӀун боху: إلا من سفه نفسه. Шегахь Ӏовдалалла хилларг бен, шегахь Ӏовдалалла ерг, и ву ИбрахӀиман динан тӀехь возур воцуш верг. Амма шегахь хьекъал дерг, иза ИбрахӀиман динан тӀехь возур волуш ву. ХӀунда аьлча ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, диънарг хӀун дин ду? Кхечу пайхамарш санна, ислам дин ду. Ислам дино хӀун боху? АллахӀ цхьаъ ве боху, цуьнца накъост ма ве боху. Цунна уггар хьалха лууш дерг, цо бохуш дерг, цо доьхуш дерг, цо тӀеӀаткъам беш дерг, иза АллахӀ цхьаъ ве, цуьнца накъост ма ве ду. Цуьнца керстанал ма де. ولقد اصطفيناه في الدنيا, ша иштта дуьнен чохь харжа хаьржира и боху ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. Цундела ИбрахӀима хьастагӀа элира вай, кхаа динехь сийлахь ву иза. Жуьгташа цуьнан сий до, жаӀар динехь болчара цуьнан сий до, бусалбачу наха цуьнан сий до. Цхьаллиг цхьамма цунах вон хӀума ца олу. Ша дуьнен чохь хаьржина и боху Дала, эхарт динахь хаьржина и боху Дала. وإنه في الآخرة لمن الصالحين, иштта эхарт дийнахь ма ву иза шен дикачу нахах цхьаъ. إذ قال له ربه أسلم, Дала ша элира боху ИбрахӀиме, Ӏалайхиссалам, хила шена муьтӀахь. Вола ислам дине аьлча, хила шена муьтӀахь. أسلم бохург шена муьтӀахь хила, ша де бохург дийр долуш, ма де бохург дуьтур долуш. Дала шена тӀедожийча, цо элира боху, قال, цо элира: أسلمت لرب العالمين. Хили со муьтӀахь Ӏаламан Ден АллахӀан. ХӀан-хӀа, я ойла йийр ю ас, ца баьхна цо. Я хӀокху хир ву, эццахь хир вац ца баьхна, жуьгташ санна, масала, ма ойла йира вай. ХӀара тӀело тӀе ца лоцу, ца лаьа, ца деза, я иштта деза, вуьшта хилийта. ХӀан-хӀа, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, أسلمت لرب العالمين. Со хили муьтӀахь Ӏаламан Ден АллахӀан. Ислам, вай дин цӀе ислам ю, и ислам бохург муьтӀахь хилар бохург ду. МуьтӀахь хилар. استسلم аьлчи, каравахна хьо АллахӀан. Хьайна лаа лууш. Хьайна лаа лууш АллахӀан каравахна хьо, сан Дела, хӀун боху ахь? Олахь. Хьан Дала хьоьга хӀара де, хӀара ма де боху. Сан Дела, ахь де бохург до ас, ма де бохург ца до ас. Сайн ницкъ ма-ббу олий, хьо Дела каравоьду, хьо ислам дин чу валар ду иза. Амма хьо хӀара суна деза, хӀара ца деза, хӀокхахь реза ву, амма хӀокхахь реза вац бара, иза бусалба ца хилар ду. Иза жуьгтийн гӀиллакх ду. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. Иштта ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, вай Дала мукъ лахь кхечанхьа тӀекхочур ду, ша дӀакхелхачу хенахь, ша лечу хенахь шен доьзалшна а весет дина, иштта Якъубна а. Тафсира аьлла ду, Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀиман гина ву аьлла. Якъуб иза ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, кӀентан кӀант ву, Исхьакъе кӀант. Иза цуьнан хӀусамнана Саратна а, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀимна а, Ӏалайхиссалам, цара шинненна Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, гина ву. Да, и дуьнен чу ваьлла, цаьршинна гина. Цо ша дӀакхелхачу хенахь царна весет дина. Дина долу весет хӀун ду? Бахам битина, я цхьа кхидолу цхьа дуьненан хӀумаш дитина? ХӀан-хӀа. إن الله اصطفى لكم الدين. АллахӀа шуна хаьржина дин. АллахӀ шена луъу дин харжа йиш йолуш ву-кх. Масала, хӀокху динехь хир ду шу, хӀокху дин цӀе хӀара ю. ХӀара лелор ду, аша хӀара лелор дац аьлла. Амма Дала шена лууш долу: إن الدين عند الله الإسلام, баккъалла а АллахӀан гергахь уггар нийса долуш долу, АллахӀа къобал деш долу, цунна деза дезаш долу дин, иза ислам ду, боху Дала. Цундела ИбрахӀим боху, Ӏалайхиссалам: يا بني, хӀай шен доьзал, хӀай шен тӀаьхье, хӀай шен кӀентий, إن الله اصطفى لكم الدين. АллахӀ Дала баккъалла а шуна хаьржина шун дин ислам. فلا تموتن, шу даллалленна ма лейла, إلا وأنتم مسلمون, шаьш бусалба долуш бен, шаьш муслимунаш долуш бен. Аьлчи ислам динехь долуш бен, АллахӀан муьтӀахь долуш бен шу ма лейла. И весет ду-кх цо динарг. Шаьш бусалба долуш бен ма лейла боху, хӀунда аьлла цо иштта? Шуна тӀе хало йогӀур ю шуна, атто йогӀур ю шуна, мацалла йогӀур ю, кхерам, тӀом, кхидолу шу Дала зуьйш долу муьлхха хӀумаш догӀур ду шуна, уггар хьалха вайна ма-хаъара зуьйш берш Дала пайхамарш бу, юха а кхидӀа уггар чӀогӀа цуьнах кхоьруш берш. Хьо уггар чӀогӀа Делах кхоьруш мел ву, Дала хьо зуьйш ву. Амма хьуна тӀе цхьа а Дала зийр дохуш дац, хьо хьайх-хьайх шеко хила аьлла. Масала, цхьана сахьабин цхьа хӀусамнана хилла, чӀогӀа бертахь дика Ӏаш хилла-кх и шиъ. ЦӀийна дегара цунна цхьаллиг цхьа гӀо ма ца даьлла. Цо аьлла цуьнга, ша йита аьлла. Ой, шегара даьлла хӀума доцуш, ша хьо муха йита аьлла. ХӀан, йита ша. ТӀаьхьа Ӏаткъам бина-кх цо, ша йита. Шена ца лаьа хьоьга Ӏа аьлла. Ша дӀа элчанна тӀе гӀур ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь шегара даьлла хӀума доцуш йита бохуш аьлла. Дика ду де, элчанна тӀе доьду вай шиъ аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шиъ дӀадоьдуш, цуьнан ког керчина, я ког кегбеллехь, доцца аьлча астагӀа хилла-кх иза. ХӀинца и хьал дага ца догӀу суна. Я ког кегбелла цуьнан, я чуьра баьллехь, доцца аьлча цхьана кога тӀехь бен лелалуш воцуш хьал тӀе ваьлла-кх и. ТӀаккха цо шен белшаш тӀе хьа а лаьцна, хӀинца дӀадоьду вай шиъ аьлла, юха цо. Ой, дӀа муха доьду вай шиъ, кхеле элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волчу доьдуш дац, аьлла цо. ХӀан, хӀинца хьан ког лазийна, аьлла цо. Муха аьлла? Ша хьоьгахь Ӏачу хенахь, аттар корта лазбаьлла, цхьа хӀума лозуш вацара хьо. Цхьа хӀума лозуш вацара, ша дерриге хьан дика дара, ша хьоьх шек яьллера, аьлла цо. Ванах хӀара бусалба вуй те, хӀинца могуш верг бусалба вац бохучу хьал тӀе даккха деза бохург дац и. Амма Дала хьо цхьана хӀуманна тӀехь зуьйш хила везаш ву хьо. Хьан иймане хьаьжжина Дала хьо зоь, имма хьо хӀинца инзаре дика Ӏаш хиларх кхарна цхьа гӀо хӀума тӀе да йиш ю, амма бакъдерг аьлча хьо дика Ӏар ду зер. Ахь мел хастам боху хьожа ве, хьожа Дела. Ахь цу тӀе сагӀа ло я кхидерг до, цхьа шеко яц, хьо дика Ӏар ду зер. Хьо могуш хилар ду зер, ахь цунах бала ма безара, Далла хастам бан беза, масала, ламазаш до ахь, марханаш кхобу хьайн могушалле хьаьжжина. Цундела хӀинца вай шиъ дӀадоьду, лазий, ша реза ю кхидӀа аьлла, и шиъ цкъа дӀадахана. Цундела цо хӀумано хӀун гойту аьлча, доцца аьлча, Дала хьо зоь хьан иймане хьаьжжина. Уггар чӀогӀа зийнарш пайхамарш бу, уьш мел зийна хьуна аьлча, уьш бойуш меттиг хуьлуш. Пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам, бойуш меттиг а хуьлуш, уьш ша ида безаш меттиг а хуьлуш, уьш кхера безаш меттиг а хуьлуш. Масала, Муса, Ӏалайхиссалам, шозза Мисарера ведда, цхьа ша жима стаг волчу хенахь ведда, йо цхьа ша пайхамар виъначул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалам, ведда, вайна ма хаьара, вай хьалха дийцира иза. Аьлча ида везаш, вада везаш меттиг хуьлу, вуьйш меттиг хуьлу, лазош меттиг хуьлу, вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта лаза а вина, дӀовш тесна вай иза а дийцира. Цундела: «Ва ла тамутунна илла ва антум муслимун», шу даллалц ла ма лейла, шаьш бусалба долуш бен. Шайн тӀе хӀуъа хьалхахӀоьттича, цу динах ара ма довлийла. Шун тӀе хӀуъа хьалхахӀотта там бу шуна, шаьш дин чуьра шу ара довла я ца довла аьлла хьожуш. Динах тасалолаш, хӀуъа тӀе хӀоттадала дин чуьра ара ма довлалаш. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, лелийна долу хӀума ша хӀун хӀума ду? «Я къавми, инни бариун мимма тушрикун», аьлла цо. Уьш баьхкинчарна кхин ваьш ца баьхкича, хӀай сан къам, аьлла цо. Со цӀена ву, со дӀахедаш ву аша деш долчу ширках. Со шу ширках дӀахедаш ву. Со вац шоьца аша дечу ширках, аьлла цо. Цундела дуьххьалера бехкамашна цхьа бехкам хӀун бу, стаг бусалба хуьлуш, иза дӀахада везаш ву деш долчу наха ширках. Цо дӀахаийта дезаш ду, шен ницкъ ма-ббу, аша деш дерг ширк ду, со шоьца вац. Шу ширкица вац. «Инни ваджжахту ваджхия лиллази фатара ас-самавати вал арда хьанифа». Со дӀаверза, боху цо, сайн Далла тӀе, ша кхоьллина волчу стигалш а, латта а. Со цу Далла тӀе дӀаверза, аса ца до шоьца хӀара ширк. Шу делошна аса Ӏибадат ца до. Со ца хуьлу шоьца. Со цу ширках дӀакъаьста, аса Делаца накъост ца во. Хьанифа. Со ван ма везара Дела цхьаъ веш хуьлу. Со шоьца мушрик ца хуьлу, боху цо. «Ва ма ана минал мушрикин», юххе де чӀагӀдеш, боху цо. Со вац ширк дечарах. Со шух вац, шу ширк деш ду, амма со шух вац, боху цо цаьрга иштта дӀа. И олий: «Инни мухаджирун ила рабби саяхӀдин», со сайн Дела волчу хӀиджрат дан дӀавоьду, цо суна нийса неӀ лур бу, олу цо. Дала цунна нийса неӀ белла, цунна доьзал белла, цунна эхарт де кхаччалца Дала сий делла. Массо а хьолехь, эхарт де кхаччалц Дала цунна сий делла, салатул ИбрахӀим доьшуш хӀора ламаз дечо. Даиман хьеста а во, вайна масала гина а вац иза, иншааллахӀ, эхарт дийнахь гур ву, иншааллахӀ, цуьнца вай ялсаманехь хир ду, вайна и везаш ву, вай цуьнах ийман диллина а ду, вай и къобал веш ду. ИншааллахӀ, вай цуьнан динехь долуш лийр долуш ду. Иштта, и цӀанваларх терра ширках цӀандала дезаш ду. «Ва из къала ИбрахӀиму ли абихӀи ва къавмихӀи». Иштта ИбрахӀим кхечу аятехь боху: ИбрахӀима элира шен дега а, юха шен къоме а: «Иннани бараун мимма таъбудун». Баккъалла а со цӀена ма ву аша Ӏибадат дечу хӀуманах. Аша лелош долчу ширках со декъахь вац, со цӀена ву, элира боху цо. Шен дега а, цуьнан да ийман чу ца виъна, мушрик волуш, керсте волуш велла. «Илла ллази фатарани фа иннаху саяхӀдин». Со кхоьллина воцург вуй, массо а хӀуманах дӀахедаш ву со. Со кхоьллинчунна тӀевоьдуш ву со, кхидолу массо а хӀуманах дӀахедаш ву ша, боху ИбрахӀим. Дала ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цо Дела цхьаъ вар Дала Къуръан чохь маьӀ-маьӀнехь дукха дуьйцу. ХӀинца аса хӀара доьшуш долу аяташ маьӀ-маьӀнехь долу сураташ чохь ду. Иза ИбрахӀимах лаьцна. Массанхьа Дала иза хьахош ву, ийман диллина вар, хьаниф вар, ва ма везара Дела цхьаъ веш. Бусалба вар, ширк дечарах вацара. Бусалба вар, ширк дечарах вацара, бохуш Дала иштта хьеставо иза. МаьӀ-маьӀнехь сураташкахь. И вайна шу иштта хила деза, и шу да ву бохург ду иза. Шу иштта хила деза, цуьнах масал эца деза. ТӀаккха цо шен дена гечдар дехна, амма Дала кхечанхьа боху, цо маца дийхира шен дена гечдар? Шена баккъалла а хааллца, цо ийман дуьллур доций Делера. Амма шена хиъначул тӀаьхьа цо ийман дуьллур доций, цо Далла гечдара дехара, Делегара гечдара дехара шен дена сацийра. Иза сурат Тавбат чохь Дала мукъалахь, вай, иншааллахӀ, тӀекхочур ду. Доцца аьлча, ислам дин Иза ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, карладаьккхина ду. Ислам дин цунна тӀера вайна кхидӀа схьадогӀуш ду, вай пайхамарна тӀекхаччалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша дин муха ду аьлча, иза цкъа а ца хилча санна да а до, юханехьа даиман хилча санна хьала а долу. Иза Далла луучу хенахь къайла а долу, Далла луучу хенахь хьала а долу. Эхарт дийнахь а, масала, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, виъча, иза цкъаллиг цкъа цхьа а кест хиллий те аьлла хеташ, хуьйцуьйтур долуш, оццул чӀогӀа ша верг бусалба а хилла, цхьа хаза хьаькхна болу аьхка мох санна, цхьа чӀогӀа хаза дӀанислур долуш ду. Иза, валлаху аӀлам, ворхӀ шарахь хилла долуш ду. Амма юханехьа цхьа хаза миска хьожа йиъна, цигахь ша болу бусалба нах лийр бу, и хан дӀа ма яьллина. Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вала а велла дӀавуллур ву кхин болу нах санна, Махьди иштта, Ӏалайхиссалам, вала а велла дӀавуллур ву кхин болу нах санна. Цигахь нах а талха буьйлалур бу, кестий мунепакъий дегнаш уьш дуьсур ду, царна де эхарт де дужур ду. Амма ийман диллина болу нах а, церан синош а цхьана хенахь дӀаоьцур ду, миска хьожа а йиъна, зинко къовзо чулле бен кхин лаза а ца беш. Амма ислам дин дуй, цуьнах верг бен декъала хир волуш вац. Даиман цкъа а диц ца деш, ширках ларло, ширк даиман хьан даг чохь хилийта, хьо цуьнах ларвала везаш хилар диц ца деш. Дела цхьаъ валарна тӀера цкъа а дӀа ма вала, хьайна тӀе хӀуъа хӀоттаделча. И ду ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен доьзална хьехнарг, дийцинарг. Цундела Дала маьӀ-маьӀнехь дукха метташкахь дуьйцуш ду ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, жима волчу хьан дуьйна муха хилла. Жима волчу хьан дуьйна цо хьегна долу къа хӀун ду. Ца дуьйцу Дала вайна, цо йохкар-эцар лелаяр, цо латта леладар. ТӀаккха цуьнан, иза дуккха а ваьхна, 100 сов шарахь ваьхна ву и стаг. Цуьнан дахарехь дуккха а хӀуманаш Ӏиттаделла тӀе. Амма Дала цуьнан дахарехь тӀе 100 шарахь ваьхна волу стагана дуккха а хӀуманаш тӀе Ӏиттаделла. Цо хаза хӀуманаш лелийна а хир ду, аьлла а хир ду, дуккха а нахаца охьахийшина а хир ву, и дӀа аьлла, схьа аьлла тӀе Ӏиттаделла дуккха хӀуманаш хир ду. Са нехий хуьлу уьш. Велавала дог дохуш, амма Дала уьш цхьа а дуьйцуш дац. Дала ша дерриге Къуръан чохь ИбрахӀимах лаьцна, Ӏалайхиссалам, дуьйцуш дерг а, цо Дела цхьаъ вар, цо Делаца накъост ца вар, иза Делаца накъост вечарах дӀахаьдда хилар, Делаца накъост деш долу ширках генаваьлла хилар, и ду вайн Дала хьоьхуш дерг. И хӀун ду, аша цуьнгара масал эца боху Дала. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.